саг шийгара наха цхьацца пайда бахьаш ва. Дукха ба вай мехка тайп-тайпара балхаш деш. Царех я хӀамаш тегаш йолча фабрика болхло Хучбарнаькъан Ӏашат. Цо мах боаккхе дукха ха яц. Кхо шу гарга мара дац из укх даькъа тӀа къахьега йолаенна. Со хьайоагӀача хана подружка яр тхо из, иштта тхоай дукха хана цеза. Цо иштта ремонт яха, иштта арадар уж, иштта арадаьннад тхо из йоагӀача хана. ДӀайолалуча хана мишта хиннад, хала хетар? Хала дар вообще. Арахьа дар. ДӀайолалуча хана хӀа, да, хӀанз хьабеча хана хӀа, вообще хала бац, арахьа дар чӀоагӀа. ХӀанз хӀана хержа болх цхьа, иштта дӀайолалуча хана чам болаш хиннай хьо? Чам болаш хьайоагӀаш я чӀоагӀа. Но дӀачакхъяла безам боац чӀоагӀа са болх беш. Интерес сона чӀоагӀа унца. Я двухстрочка машинки. Царна ши мах боал цун тегаш, ши карманка чу тегаш. Фабрике болх беш хиларах ший безам бола хӀама тега аьттув балац, йоах Ӏашата. ХӀана аьлча болх юкъагӀбита йиш яц. ДукхагӀа йолча хана цар укхаза тегараш я заказах йола хӀамаш. Шоаш фу тега а, таханарча дийнахьа сенца болх беш ба а дувц цо дӀахо. Газпром куртки ва хьер, карман чу тегаш. Что было? ХӀанз цхьа костюм фу ха йоах йистеяла тегаш? Тегаш йистеяхкаш я. Тхо уж дукха алапаш тха яхкац. Например, хӀанз е цхьа куртка хьаерге, например, 15 иштта хул. Чакхъяла ма езий каждый чун деталь еза чакхъялаш. Но сиха йоалла дукха говцар. Из куртка тегаш, цига лоацаш дола дакъа малагӀа да, малагӀа болх бу Ӏа цунца? Карман чу тег аз. Е хьалха ший деталь. Карман чу тегаш. Ну, хала дац. Цига хьахьокхий болх беш? ДӀайолалуча хана вӀаштӀехьадаьд хьона хеташ, ши дакъа хиннай? Ши дакъа хиннай цар. Куртка йоацаш кхы фу тегаш? Детски хӀамаш тегай вай хочеш. И ераш военный курткаш тегай вай. Но кхы дӀахо иштта хӀамаш тегай яц вай ераш тха хӀанз ераш. Газпром. Эггара дукха тха товар, ну, Газпром да тха. КӀезига хиннад тха военный курткаш. Иштта хиннад. ХӀанз дӀахо цхьан метте болх беш хьо, иштта моттигаш хул? А, каждого моттигаш хул. Оверлок, двухстрочка, пришивалка машинка, разный, каждый чу тхо шо хьара операци да. Сиха хьайгйолаш, сиха кхоачаш. ТӀаккха саг воацаш хилча, шиъ-кхоъ хьае машин. ВӀаштӀехьадоалар дехаш да. ТӀаккха хӀанз малагӀа машинкаца болх бе вӀаштӀехьадоалий, хой хьона? Да, любой машинка хилча, хала дац болх бе вӀаштӀехьадоал. Дан первый са хьаьнча хана сона хьараш машинкаш, новый мийераш. Да, двухстрочка вообще харц, но амар са двухстрочка. Из амача тӀехьа дӀахо ерригаш бинар, оверлок, ерригаш. Ӏашата болх ба дукха ха еце а, дика вӀаштӀехьадоал цун ше тӀаийца болх кхоачашбе. Цох тешал ду цунца цхьана болх беча наха. Масала, Санталиева Люба Зийнат Ӏашата болх мишта бу. Ӏаша дика болх бу. Любой Ӏа дӀаенна операци хьаю, ше беш бола болх качественно бу, дика бу. Бутт бале дӀашалу саг, сога хаьттача. Бутт хӀама кхы дукха ха езац. Даже хьалха шавар Ӏомавала йиш йолаш ва саг. ХӀана аьлча хала мишта я хӀамаш тега, хьайга хьаяьнна хьаде ма мишта я саг. Сога хаьттача дукха. Амма ча эггара атта хӀамаш дӀайолаю. Эггара сложный операци жа, атта операци, из хьалу царна, баллача наха. ТӀаккха из Ӏа тегаш, дика тегаш хилар, тӀаккха кӀезига сложный йолаш, иштта дӀашавала тӀаккха. ХӀама хул из, хала операци хӀаьта, хӀама юа аш хӀаьта, дӀаонгал дӀашавала. Хана хана йола операци. Ну, хьа болх бе безам бале хьа, любой операци хьайга йола. Да, начало первый хьо болх арадаьннача хана дий, кӀезига хьа дегӀа хала йолаш, иштта хӀамаш хьа нийсдалар, хьо хьаэцалуш. Цу хана цӀи шота иштта дог иккха хӀама бу, кхы дӀахо дий, вообще кхы дог иккхац. Из вообще дий цхьа дог иккхаш хӀама дац из. Хьайга хьаяьнна хьаде ма мишта я саг. Любой операци хьаюа. Укх чу сона болаш кхалнах ба, цар шоаш арабаьннача хана телефон тӀа сога ара хьайийллай фабрика, иштта чайх. Сона интерес хет, сона безам бола со болх. Дийша ма яр со, но хӀама тега ховш яр со, болх баьбар аз хьалха. Сона аз хӀама тегаш болх бе чӀоагӀа хоза хет. Масала, хӀамтигаш яхар са. Болх хьа мел боагӀа хоза хет, на болх хьа дукха мел. Хьа дукха болх хилча, выход дукха ма хилий хьа. Болх дика дӀабода. ТӀаккха дукха бар сона бовзаш бар аренча. Ну, хӀанз уже сай второй семья санна сай болх. Хьалха хӀанз санна хӀамаш тега аьттонаш хиннадац. ХӀара цӀагӀа мах баккха ховш кхалсаг яле а. ТӀехьенгара тӀехьенга кхоачаш хьадоагӀаш гӀулакх хиннад из. Ӏашат цӀагӀа а хиннаб цу тайпа къахьегаш бола нах. Масала, цун йиша Рукъехьа хӀамаш тега фабрике болх беш. Цар яхачох, цхьана дӀаболабенна ба уж укхаза. Са йиша я из. Ну, кхоъ яр тхо. Ну, цаӀ дӀаялар тхо из балхара. Ну, цо тегар, ну, балхаш. Ну, пока данный момент кхоъ я из балхаш. ЦӀагӀа. Я цхьа-кхо шу да. Да. По-разному хила атта да, но разные операцеш хьайоалаш хилча хоза да. Цхьан дийнахьа ваьгӀа, цхьан якка интерес хилац уже, Ӏомабаьбаьлар, кхайкха бар безаш хул. Или цхьан сахьата юххе Ӏомабаьбаьлча, или кхайкха юххе сахьата безаш хул. Дукха ваха интерес хул цхьаннахьа Ӏомабаьбаьлча. А цхьачарна интерес хьай цхьаннахьа ваха. Сона бакъдар аьлча, разный мел хул хоза хет. Еррига хьавӀашагӀтоха Дала аьнна дале хоза. Дала аьнна. Хоза хет бакъдар аьлча. Ну, дизайн интерес йолаш яр со чӀоагӀа. Со хьайоагӀача хана интерес яр со ший я. Дизайн интерес йолаш хьаенаяр со, сона хӀамаш тховра яр ший я, иштта тегаш хуле. Потом интерес хилар тега, дизайнер дӀатӀакхача гӀерташ тегар аз, бакъдар аьлча, тега гӀерташ. ХӀанз интерес хет тега уже вӀашагӀдоалаш хилча, Ӏомабаьхача, уже дизайнер еза хӀанз. Потому что дизайнер хӀамаш тховра хӀанз Ӏомабеза. А вешта хӀанз хьех хӀама хьайолча любой хьатега уже, смысл уже сразу тега вал. Интерес хул. Кхы иштта хоза яр со, из кӀиха яр со замик. Тега, ну, иштта хацар сона. Первый тхо хьадаьхкача карман чу далар тхона. Цу хана дурти бар. И ровно еррига кӀисан хьатега дезаш дар из. ЦаӀ оагӀув хьахулар, цаӀ оагӀув хьахилац из. ТӀаккха потом ма уйла яь са, мишта хьахила деза, иштта. Ну, хьавоалаш интерес хиларе, хьахул из. Цхьа хӀама ца ховш, валла, професси йоацаш хьавере, любой болх чу, хьа професси яц аьнна саг вела, цхьа хӀама алац, хьо сразу дӀатӀаваккха, деррига ховш санна, уже деррига хӀама хьаӀомаду. Цхьа хӀама ца хой, хоза хул бакъдар аьлча. ТӀаккха хала долча хана хьай бакъдар аьлча, сона интерес хет хала мел хет. Хьал хьаде ма гӀерта, а ховш хилча уже интерес дӀайоал хьа. Хала мел хул, хоза хул бакъдар аьлча. Хьаде гӀерта, да, аз хьахилча, чу чӀоагӀа хоза хет хала. ХьадоагӀаш шу долхаш санна хилча хоза хет, Ӏуйранна санна хьавоагӀаш хьадоагӀаш хоза хет. Болх царна хьабу, и разный моттигаш иштта Ӏоховш хилча. Ца кхеташ хилча, цо оал наггахь, шун саг хьатӀавена хьахайтаргда, аз хьааьлча хоза хет цунна, иштта аз оал цунна. Дала аьнна дале, иштта юхе бахачар иштта да. Ца ховш харцахьа еча, е харцахьа хиннай, е иштта хила еза хьаоал, ца ховш. Первый бакъдар аьлча, белый халаташ тегадар оаха. Духи болча. Из вообще чӀоагӀа хоза дар, и цӀена дар, аьхка дар. Мах цхьа хоза чётко дӀабодаш хилча хоза ма хет. Бакъдар аьлча, сай дӀаяла деррига ха интерес йолаш со уж мел дар. Прям деррига дукха мел хул хоза хет, и ай Ӏомадаьр юха тӀехьашка ваьнна, из ха Ӏомаде безам болаш хилча, потому что дукха разный дар деза, интерес я дукха, хала мел хул, хоза хет болх. И хӀанз «Газпроме» почти цхьа шу даьнна тӀа я тегаш. И практически укх мел болчарна хов я тег, полный вӀашагӀкхевла. И мах уж Ӏомабаьб уже, мишта тега деза, фу де деза, разный дехьа-дехьа саг ца вена хилча. ХӀа, ос аха аьлча, ховш уже, хьатега ховш хул, дукха мел болча. Машинка первый со, аз Ӏомаеча хана вообще хала хетацар. Со ца юхьаш машинкаш я, ос петлеш доахаш, дешткаш йоахаш. Уж кӀезига юхьаца цар таггара. Ну, хьажа деза уж Ӏомае. Хьатега йисте даьнна кийча барзкъа дӀадалалехьа, лерттӀа тӀахьожам бу цу даькъашка бехктокхаме говзанчо. Хьабаьхка шу нийсбе хьож болхло, цу тӀа хӀама дӀахьорчу. БӀарчча парти кийчъеш езар кӀезига ха яц. Таханарча дийнахьа дукха къахьегаш болхлой боахк фабрике. Бакъда, цар таьрахь кхы а лакхагӀа хила йиш йолаш да. ХӀама тегача фабрике 200 совгӀа саг ва лакха дикал йола продукци хьаеш. Укхаза баьхка хилар Йохкара промышленни палата викалаш. Делегацега дӀахьекхар оборудовани, иштта хӀама тегача фабрика еррига производство яр теркамга яьккхар. ХӀамаш тегаш йола фабрика хьайийллаяр 2017-ча шера. Бакъда дукха болх бензар цун. ХӀаьта республика мехкдас наьха балха моттигаш Ӏалашъе аьнна оттадаьча декхарца Турке мехкара керда инвестор лаха, оборудовани хийца, 2020-ча шу кхоачалуча хана юха болх бе дӀайолаелар фабрика. Дукхача наха балха моттигаш Ӏалашъяьй из хиларах. Таханарча дийнахьа доккхий заказаш кхоачашдеш ба фабрика болхлой. 1000 сов саг воал укхаза къахьегаш. Цу хӀаман терко ю республика мехкдас. Меня огорчает то, что у нас ещё не хватает здесь 500 человек. Представляете? 500 человек. Потом говорят, болх бац. ХӀанз аьлча, раньше говорили, болх бац. Ну, сейчас же есть работа. Ну, чистенько, уютно. Болхлошта вӀаштӀехьадаьха аьттонаш дика да. Ма хулла цар къахьегам аттагӀа дӀабахийта хьож укхаза. Шоаш хьабеча балхага хьежжа да луш дола алапи. Иштта мах боацаш яа хӀама, чай мала ха оттаю предприяте. Ламаз ду моттиг я. Дуккхача юрташкара ба укхаза къахьегаш бола говзанчий. Из бахьан долаш дӀа-хьа ах машина Ӏалашъяьй. Нас возят на автобусе, который идёт со Слепцовска. У нас несколько автобусов. Некоторые едут с этого, с Назрани, с Али-Юрта. А у меня слепцовский автобус. По дороге меня подбирают. Я в Плиево живу. Очень удобно. Я, правда, работаю недолго здесь, но уже привыкла. Еррига къаьнара оборудовани дӀа а яьккха, кердера дӀаоттаяьй, сердал эргаяьккхай. Аьрсилгаш доаца сийрдагӀа йолча лампаша дикагӀа бӀаргадайтаргда болхлошта деррига хӀама. Ший болх беча метте боккхача безамца къахьегалу йоах Налданаькъан Заретас. Предприяти хьайийллача хана денз болх беш я из укхаза. Цо яхачох, фабрико доккхий заказаш хьаийдора яхаш, балхах кхера везац, хӀана аьлча укхаза керттера дар да шевар барт болаш болх беш хилар. Основная работа заключается, вы знаете, вот у нас как бы идёт как бы поэтапно. Мы шьём поэтапно. Например, какое-то изделие, например, шьёт первое со мной. Потом мы как бы дополняем. Например, сегодня шьёт одна рукав, другая шьёт уже манжеты. И мы как бы собираем эту куртку поэтапно. Операция не состоит вся на одном человеке. Мы поэтапно собираем это всё. 2020-ча шу дӀадоладеннача хана денз дуккха тайп-тайпарча компанешта совцамаш тӀаийдаьд инвестораша. Фабрика йоккха кхоане йолаш хиларах тешаш ва ГӀалгӀайчен керте латташ вола Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Керттера декхар да предприяте еррига российски даькъ тӀаяккхар. По заказу Министерства обороны и других структур швейная фабрика шьёт сама все эти и будет шить. Когда говорят, что люди не идут на работу, это правда. Не все хотят. Но я говорю и буду говорить, потому что люди разуверились. У них доверие потеряно к власти, к бизнесу потеряно, потому что лучше не оформить, лучше зарплату в конвертах серым давать, лучше больничный не давать человеку, отпуск не давать. Вот просто это вот десятилетиями это длилось. И сегодня человек говорят: «Вот тебе предприятие, иди работай». А он не верит. Понимаете, вот многие не верят. Ну и другая ситуация, что какие-то условия, к которых привыкает человек, оамал саг воккхалургвац. Хала да из ваккха. Ну, оамал йий, это такая вещь, это привычка. Поэтому, ну, потихоньку будем идти. Но было бы нам бы лучше и предприятию лучше, если бы они бы здесь в очереди стояли бы и на работу устраивались бы, понимаете? Потому что вот я спрашивал сейчас каждого, ну, пообщался. Но они условия, говорят, великолепные. Великолепные условия. Но если вот все условия, там, обед, там, ещё что-то, ещё, ну, чистенько, для женщин тем более, здесь прям условия, я считаю, что для женщин здесь великолепно. Здорово. Тхо фабрике хьакхаьчача хана даггара болх беш къахьегаш бар фабрика болхлой. Иштта тха а аьттув баьлар кӀезига дакъа лаца атта боацача балха. Ӏашата хьийхар тхона машинкаца шолха мах мишта бахийта беза. Боккхача кхалнаха нийсса Ӏашати Рукъайти санна бола къона мехкарий дукха ба фабрике къахьегаш. Каст-каста студенташ а, мах баккха къамаьл безам бола йиӀигаш хьаух ООО «Четыре братья» йолча предприяте. ВӀалла мах бе бела, цох кхетам боаца саг хьавеча шоаш фу ду дийцар фабрика генеральни директора заместитель волча Чумакнаькъан Якъуба. укхаза тха болхлоша болх мишта хиннаб, дукха мел бараш укхаза хьаӀомабаь болхлой ба берригаш а. Укхаза хийла хӀанз дукха кхалнах ба, укхаза хьабаьхкача хана болх бе ца ховш, машен вообще болх баь боацаш хиннаб. ХӀанз тахан укхаза хинна йиӀигаш, хӀанз Рукъят, хӀанз Ӏашат, вала хӀанз уж йиӀигаш хьабаьхкача хана машенга хӀама тегаш бацар. А тахан тха эггара дика бола болхлой ба уж тахан хӀама тегаш ховш. ТӀаккха цхьацца бола болхлой ба са тахан укхаза хьабаьхка, шера болх беш да, уже со болх дика беш, оаха мастер хьабаь, иштта болх беш дукха болхлой ба тха укхаза. Тахан вай фабрике 200 гарга сов саг ва болх беш. ХӀанз тахан хьаийбу болхлой, хьаӀомабу оаха уж. Дийша воацараш хьаэц, хьаӀомабу, тӀаккха цаӀ из доацаш а тахан вай укхаза болх беш мел йола хӀанз колледже, училище, хӀама тегаш да, из болх хьехаш ба. Царца массанеца болх бу оаха, хӀанз тахан тӀехьа цхьа ткъо студент ва тхона хӀанз хьавайта практике болх беш. Студенташца, царца барт баьб оаха хӀанз, практика чакхъяьлча тӀехьа тхоца массахана болх бе аргболаш. Болх бе чам боацаш, безам боацаш болх беш нийслу шоана? Ну, уж мо бараш боацаш ма ца хилац болх бе, особенно къона бараш бий, болх бе чам боацаш хул, из хул, цхьаццадар хул, мо къона болча хана массанена чӀоагӀа. Иштта дукха мел бараш хьабаьхкар чӀоагӀа интерес йолаш хул болх бе, чам болаш, цунах сакъердам кхеташ болх беш. Шоай болх дукха безаш а, цунца дувзаденна мел дар Ӏомаде гӀерташ а ба Ӏашати Рукъети. Из бахьан болхлой аьттув болаш хул цар. Гаргарча хана кхы а болх шаьра бе безам болаш ба къахьегамхой.